ARSAr mara bordac gorí nofaredde Mog. Zaga fálai fálai dárgoi hoódde dárgoi. Sóiyi fúnor. ARSAr mara bordac gorí nofaredde índila to open iyen. First time zong ARSA loiyóre e Septemberot mare óiye de 9 macot mare. Octoberor ki nodóro. 21st, 20, 20, 19, 22. Time inot mare, din inot mare, hondala andadun Mogore lorai lorai maijje de Mog táiye de. Koitar jail aiyóre. Same Chowliga, Maungdaw North side zaga iyanot mare localor zagat air strike ókkol goijje, zobordos, endilla mane ki awaz, beci bodda awaz, dagottú zodi táke de óile han foijjonto dua toklif faibo, héndilla awaz. Sida nicana, hokkán zagat mare, atorafot mare foijje, direct ze górot mare asé, gór iyanot mare zaiyóre foijje goi. Toi buzá zadde, honókiyóre Mog bagiye zaito noder. Groundor report hísabe, 70 uore Mog fi nahari jahannamor, jahannamor dargua, jahannamor malik boni giyé goi, alhamdulillah. Godahaliya Maungdawt mare duiyan górot, ziyanore niki dargua fara buri hoó, Chowliga hoó Moga nam loiyóre óile. Chowliga hoódde zaga inot mare Maungdaw North sideot mare riya. Mog bagi loi lagatar military loiyóre attack ókkol ór. Jafer bútore ARSA loiyóre attack ókkol ór. Mog bagi loiyóre military loi attack ódde boktot Mog bagir information military ye faiye, faiye mottor hawar jahaz loiyóre Chowliga hoódde zaga iyanot. Zaga iyanot mare civilians táke de zaga, héçe kuccu Rohingya ókkolor górore zobordosti bol dahái baade, zulum gorí baade Rohingya ókkolor gór ókkol tara loi félaiye, zinot mare dhaktor hána banaiye, tarar mane ki base banaiye, tarar command ókkol de de, hátiyar ókkol supply gore de, héndilla zulum ókkol gore de, adda banaiye. Hoçé Rohingya ókkolor górot. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar hadem, onorar monti 496 nombor par loire cumar óilam. Internationalor update, Middle Eastor update, Arkanor zobinor update. Ar hazrat ol, aziya report iyanot mare fura kuccu dorkari hóbor onorare hámica hoi fan, Allar waste Rohingya zubanot mare hoiyum. Allah gorok añí gunagarore sóigan hobillai, onorar nekkar ókkolore sóigan funi amol goribillai toufik enayet formok. Amin. Zedún añár pordanocin mahal ol, viewers ol, youth ol, nojowan ol, murubbi hozrot ol, ulamaye keram ol, hafize Kuran ol, beggúnore Allah subhanahu wa taala añárar andaror guná, foóror guná, zani goijjé de guná, nazani goijjé de guná, tamam somosto gunáre Allah pake maf ata formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozrot ol, aziya onorare foilla corot mare Arkanor hóbor hoiyum, yar forti Middle Eastor hóbor, yar forti internationalor hóbor hoiyum. Toi aziya Arkanor hóbor hoiyum de ede, Godahaliya Maungdawt mare duiyan górot, ziyanore niki dargua fara buri hoó, Chowliga hoó Moga nam loire óile. Chowliga hoódde zaga inot mare Maungdaw North sideot mare riya. Mog bagi loi lagatar military loire attack ókkol ór. Jafer bútore ARSA loire attack ókkol ór. Mog bagi loire military loi attack ódde boktot Mog bagir information military ye faiye, faiye mottor hawar jahaz loire Chowliga hoódde zaga iyanot. Zaga iyanot mare civilians táke de zaga, héçe kuccu Rohingya ókkolor górore zobordosti bol dahái baade, zulum gorí baade Rohingya ókkolor gór ókkol tara loi félaiye, zinot mare dhaktor hána banaiye, tarar mane ki base banaiye, tarar command ókkol de de, hátiyar ókkol supply gore de, héndilla zulum ókkol gore de, adda banaiye. Hoçé Rohingya ókkolor górot. Toi zaga inot mare, mar házarot ol, Rohingya ókkolor gór, Rohingya ókkolor zobin. Moge héçe bútore óucok gorér, kanun lagu gorér, mane ki Rohingyar uore zulum gorí fare fán, mone hoó de ennan gorí fare fán, corob óli iyan mare hár, héndilla mane ki burai ham goillé iyan mare gorér, zulum goillé iyan mare gorér, kotala kotoli gorér de óli iyan mare gorér. Toi héçe civilians ókkol asé de zaga, zin niki Rohingya ókkolore tara bon gorí raikké, tuáñra no zaiyó, tuáñra hóti óiba, tuáñrare añára ziyón rakír iyót táko, tuáñrare añára sáajjo modot goríyo. Kessú jasus ókkole information military re diyé, military information fanor sáte sáte fighter jet loi aiyére same Chowliga Maungdaw north side zaga iyanor mare local or zagat air strike ókkol goijjé, zobordos, endilla mane ki awaz, beci bodda awaz, dagot tui zodi táke de óile han foijjonto udda toklif faibo, héndilla awaz. Sida nicana, hokkán zagat mare, atorafot mare foijjé, direct ze górot mare asé, gór iyanot mare zaiyére foijjé goi. Toi buzá zar de, honókiyóre Mog bagiye zaito no der. Ground or report hísabe, 70 uore Mog fi nahari jahannamor, jahannamor dargua, jahannamor malik boni giyé goi, alhamdulillah. Rohingyattú maran no foribo, Allah taala koum inore koum inor áte mara faibo. Koum inore koum inor áte mara faibo. Dilor malik Allah. Duniyabir nizamore solaiye óiye de la ilaha illallah. Mar házarot ol, bes, añára onorattú kainator badcár ki goran foredde? Hókumore manan foredde, tar gulami goran foredde, bes, iyan bearattu lagedde. Tamam kainatot mare asé de 18,000 mokhluk in beggún la ilaha illallahর muhtaj, mar báiyain ol. Ziba creator, ibar muhtaj creation beggún. Mar házarot ol, añí onorare zin hoóir, iginiyo creation, iniyo mokhluk. Onora funor, onora net, mobile, time, hár ekkán jinis creation. Mokhluke mokhlukore na nofa na luksan, sob kuc fare dibo óiye wahdahu la sharika lah, zibar sáte corik gorí no fare, ziba niki kainator badcá, la ilaha illallah. Iba fare de sob kuc. Acanok zobordos hamla goronor zoriya takriban 70 uore Mog jahannamot mare foóñiccé goi de yián zana zar. Moge toratori atorofor maincé hoi faribo buli maincóre aito bilkul no de, atorofot mare honíkkare aibilla no de, ban gorí di raikké. Hode eçe só zon foijjonto moijjé de, yáttu boro bec no more, só zonor tadad tara zahir gorer. Lekin sarasar jhut. Walla gori hoidde mar báiyain ol, dile hoódde, kessú report hísabe zana zadde, Mog no more hoile mar báiyain ol. In kutta mora fán Mog ókkol moijjé mar báiyain ol, August lóti, e mane ki, October foijjonto. Zedún military mari no fare, 10 guna Mog mari faijje military. In sirif military side or hotá hoódde onorare. Itarare en en zagat mare nicana goijje de, ze zaga ókkol military ókkolor zaga ókkolor mare base banaiye, héginore nicana goijje. Yar fore te Rohingya ókkolor górot mare dabar hána banaiye, tara gayel óde inore elaj gorí fare fán, héndilla mane ki zulum gore de, héndilla adda banai raikké, corofor adda banai raikké, zuar adda banai raikké, héndilla kotolor adda ókkol banai raikké, mane ki burai ham ókkolor adda ókkol banai raikké. Lekin yián mare mar báiyain ol, Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre, odode Mog bagi loiyóre, lagatar jong ókkol ór, onora hoi faro. Mog bagir ehón nozoriya bodoli giyói. Moge hoódde Rohingya ókkolor farat mara aiyóre, añára ARSA loi ar ziti no farir, ARSAr kuwot beci, kiyólla hoçé kafer, hoçé mumen. Mumen edde kafer, fasek, ek dille óibo né mar báiyain ol, asman edde zobin forok né mar báiyain ol. Hono zone hoódde ki asman edde zobin ek dilla hoile yián lowa zaibo né? Hoçé mar báiyain ol mortoba mumenor. Lekin hisab kitab baze saza haçonor fore yó jonnot Allah pake ata goribo mumenore, kaferore to hono hisab kitab nai, itarlla time uda zaya no goribo, sida ite jahannamor malik. Mar hozorot ol, aziya Arakan Rohingya Salvation Army imanor kuwot Mogore kengoriyore maijje de gin, alhamdulillah. Lekin kanunor bútore, dairar bútore táki Mog maijje de. Mar hozorot ol, ehón añára buzí sai, military to military side ottú marer, Arakan Rohingya Salvation Army tarar side ottú tara mar. Ehón añára sai, Arkanor zobinottú kessú hóbor fa zadde, Mog ókkol farar bútore ai baze 400 foijjonto Rohingyar fuain Yar agotí open iyan komore komor ata mara faiyé dé. An open iyan surka mara faiyé dé, ehón open iyan mara fadde komore komor ata. Butidongor mamalar mesal lo, kemor muhajer kemor mesal lo, Bangladecor mesal lo. Beggún tarar create gorí diyé dé cis ókkol ki. Onora mani Butidongot yó zulum gorát diyó, mara fadde yó Rohingyar ata. Híndala Maundot mariyó, híndala mani ki, ar mani ki Bangladec muhajer kemot mariyó. Komore komor ata mara fadde tara, mani ki dal hísabe komore komor ata mara fai fura bala ba. Lekin kuccú kom buzí faijjé Rohingyar bútore, kuccú buzí no fare. Kiyólla zar bútore háramor geza goli zaibo goi, íte toba goríyore hálalor torof aibálla kucíc no goríbo. Ítare Allah subhanahu wa taala hálalor torof wapes no aníbo. Innamal a'malu binniyat, tui ziyán niyot goríbi, ennán Allah subhanahu wa taala faisala goríbo. Mor hozrot ól, ehón hotá óiye dé ki, ARSAr mara bordac gorí no fare dé Mog, zaga fala fala dárgoi hoódde dárgoi. Sóiyi fúnor, ARSAr mara bordac gorí no fare. Dindala to open iyan, first time zong ARSA loiyóre, e Septemberot mare óiye dé, 9 macot mare. Octoberor ki no dóro. 21st, 20, 20, 19, 22. Time inot mare, din inot mare, hondala andadun Mogore lorai lorai maijjé dé, Mog dáiye dé. Ehón hóbor aiyé dé ki Mog dárgoi dé Bangladecor inti. Kuccú wapes farat golor goi, kuccú zaga falaiyóre oinno oinno zaga ókkol zargoi. Mor hozrot ól, Mogor abadi, Mogor mani ki civilians asé dé zaga, zine hátiyar dóijje Rohingyare maribo hoiyóre aiccé dé, ei Mog ókkol dárgoi diya. Yián orat gorí fare né? Mumenor kuwot. Inor hodire mumen. Mor bái ól, zarra barabar hárami lukmar jisimor hissá ta dóile, walla gorí hoidde malikor zarra barabar modot no faiyum. Zarra barabar balu uggwar hottor hissá zodi gore dóile ek hissá bana. Añí kengori cek goríyum. To añí to hoi fari, añár malike to hoi fare. Añár dui handot dui firistaye hoi fare. In Allah subhanahu wa taala tarare modot kiyólla gore dé, tarar bútore halali, halali zindigi gorí malikor gulamir sáte tara aziya self defense gore dé, kurbani di, hoto rohomor khoaic, hoto rohomor tarar soc, har ekkán cisore. Onora sirif imagine gorí so, asó dé zagat. Tui bidecot mare táki, tuáñr boin uare, tuáñr ma uare, tuáñr fua uare, tuáñr bibi uare, tui Arkanor zobinot rakí do no sor. Raite dine mehénnot gorí tarare tuáñr dháke aníbilla sor. Aziya tuáñr dile hoódde tarar dháke, tuñí yó tará yó tuáñr dháke táko, kiyá to tuñí tarar dháke táko. Aziya tui mone hoódde ennan tui dine raite gorí faror. Aziya fura gorí no faille, haidda haliya fura goror. Tará yó de insán to. Hon tará? ARSA freedom fighter ókkol. In fucá alar fuain no, in danicwar ókkol no. Lekin igin ugin zine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ze imanor uore mehénnot goijje, ei imanor uore itará mehénnot goijje. Itará hár ekkán cisore kurbani, mor báinol. Aziya tará, onora arar nani taráttu yó arman asé ki nai, tarfore yó kurbani diye, 8-9 bosór foijjonto musolsol kurbani di bade Arkanor zobinot marir date hoñri dóri jan asán foijjonto fight gorer. Iba first time Mog edde ARSA loiyóre, first time indala kúla moidanor maze jong, iba first time óiye de. Tarfore Moge andaz gorí faijje, uin to kafer, kaferore kafere mare de yián bahaduri no. Uggwá kafer, uggwá mumin loiyóre fight gore de, yiánore hoó de bahaduri. Muminor kuwot ki de yián, yiánor maze zana za de re mor báinol. Hoçé 30,000 fous, hoçé 2 lak Roma, Romar tadad 2 lak, hoçé 30,000. Jonge Yarmuk ziba asé, jong ibat mare. Mor hozrot ol, 30,000, zibare guide goijje Hozrot Khalid bin Walid rodiyallahu anhu. Romore hótom gorí, Pashtun mane ki, Musolmanore indala gorí cókosto dedde, indala gorí toklif ókkol dedde, wapes ibar juan ói, wapes abbar Pashtunor zin niki kuffar kafer asé, inore cókosto di. Yián hoito saidde tadad, hár Islami history zodi onora fúno, só, onora buzí fariba. Kaferor kuwot, kaferor tadad duniyabir etobare hár jongot mare beci. Lekin muminor kuwot, takot, sirif kiyór uore rakí de? AK-47 ot mare no, bom ot mare no, maim ot mare no, boro boro nuclear mare no, sirif la ilaha illallah, Ibát mara raikké de mumin ókkolor power. Ki atom bom, ibáttú boro atom bom asé ki ar, mor hozorot ól? Aziya mor hozorot ól, ARSA hoódde ibá Mog loiyóre first time jong ibát mare, Mogoré hondila goríyore nicán ókkol goijjé de. Lekin añárar maa boin ókkolore zulum goijjé de. Añárar mozlum ókkol, masum ókkolore zinda zinda cóhid gorí félaiye de. Añárar boinain ókkolor sáte rape ókkol goijjé de. Mor báin ól, aziya añárattú proud feel goron sa, malikor cúkur goron sa. Alhamdulillah, bout báinde buzí aiyér iya. Sóiyi de golotor forok gorí faren. Agar zodi tuáñra zodi yar agottú zodi sát dita tonzim ibáre, eddur cómot no laito, RSO marso hoódde iín no táito, kuare iín to hótom ói zaito goi. Lekin tuáñra sát diyon mare der goijjó, iya zindala tuáñra sát dor, híndala beggúne sát di di aiyó. Hók aile batelore zagói hoón no foribó, andárot mare zodi tuñí batti dórai diba, andár tui zagói hoón no foribó, batti automatic háñta félaibo andárore. Light óiye de hók. Hókkor uore sát do. Hók gán goró, hók gán hoó, hók gánor uore ahéri sás foijjonto kayem dayem táko. Yián tuáñr kamiyabi, añár kamiyabi yián. Zehón Moge ót goijjé mara, zehón ar bordac gorí no farer, walla gorí dar goidé, dar goidé mor báin ól. Arkanor zobinor mare Rohingya maitto giyé de hoódde, Rohingyar zobin harito giyé de hoódde. Banglat fat dite Banglat dar goi, Butidongor dar goi dite Butidongor inti, zara civilians asé, tuwai tuwai handa handa zin Bharote sin ikki ikki wapes ar goi. ARSAr mara dikké duwa. Mor hozorot ól, ARSA ye mara dite dikké. ARSAr bisotte har modot asé, tara ni dikké, intara to kafer. Añí de tui musolman óiba de aziya, malikor uore borosa nai, malikor uore biccác nai, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika añárar bútore nai. Añára nize biccác no gorí, ite ki biccác goríbo? Mumin ókkolor bisotte hon asé de yián. Urer, urer hoódde mor hozorot ól. Military gura sorkar loi ere face to face kala sai de uggwá team ibá ARSA hoódde ibá. ARSA etodin foijjonto hamoc kiyólla Arkanor zobinot? E munafek ókkolor boriyore. E munafek zin niki Mogor agent jasus ókkol asé, RSO nani agent ókkol asé, itarar bori ARSA. Zaire marile mottor hitara, utarar loi miliyore ek óiba de, tarare mare, tarare cokkosto foñsa. Har crime or list ot mare dhale. Sóiyi muka, sóiyi woktot mare ARSA ehón ki gorer? Borabor zeddur hissa lom boron, zeddur hissa lom boitte, heddur hissa lor borabor. Ya faran mare aiyér, aibade Mog ókkole hoódde. Hoódde ARSA re hoódde añára Rohingyar fuain 400, yato 300 fuain añára magaiyí. Añára hoódde ARSA re marat dibillai. Añára ARSA loi ere no farir. Tarar komore, tarar komore ata mara baiyum. In fuain honnin 300-400 fuain aiyér hoódde in Horiyar fuain. E Rohingyar fuain ókkol. Onora buzó. Mogottú cótti furai giyói, Moge hare estemal gorer. Yato Mog bagin mare goille, yato ARSA r fuain. Faisala onorar hátot, onora comment ot mare hoiba. Mor hozorot ól. Comment ot onora hoiba. Naki ARSA r fuain gin, naki Mog bagir bútore kúci ói goille de fuain gin. Aziya bái indore maribilla buli ore 400 de 300 fuain muhaiya gorer hor, mor báin ól, unti daker hor. Tarar zin niki zaga ókkol asé, hinde Rohingyar fuain ókkolore hátiyar loi. Sáte sáte yían hoiye tuáñrare añára mane ki hána loi modot no gorí, kuccí cis loi modot no gorí, tuáñrar ken tuáñrattú zuhazuk goram foribo hoiye de, yían hoi diye de yían zana zar. Iín óilde Arkanor hóbor. Lekin Arkanot mare zobordos fight soler, net natonor zoriya beci cis bare ai no farer. Añí onorare yar agottú hoggwá part ot mare hoilam, añár focus óilde añár Arkanor zobinot. Yar fore añár focus óilde añár mozlum duniyar kuna kunat mare zin zulum har, inor, mane ki, inor uore añár focus. Filistin asé, Lebanon asé, Gaza asé, iín óilde Arkanor zobin asé, muhajir camp asé, iín óilde añár main target, iín óilde añár main focus. Kiyólla? Allah taala añárare toufik diye, añára zodi mozlum ókkolor fokkotte awaz zodi no tuli, kal kiyamotor din malike fusár gorer de óile malikore ki juwab diyum? Mor hozorot ól. Toi añí talukot zindala niki añára Filistin, Lebanon, Middle East or international or hóbor añárattú beci asan collect goron gan. Asanor sáte añí tuwai fari, lekin Arkanor hóbor tuwon gam cúre mor báin ól ati. Ek dinor mare hát ancto zon loi rati zuhazuk goram fore, hát ancto zonor bútore ekzon loi de hotá hoi faron beci muckil ói zaibo. Kiyólla halot héndilla ere. háir dua goríba, Mog fura kuwot lagaiyó saiyé, fura cókti lagaiyó saiyé. Mani tarár Mog ókkol zehón dár goi, yían mare tará lojik ki estemal gorér. Bormar midiya ókkole mare hoódde, añára ankorib Maungdore, ziyán niki Neme 6 asé, base 6 ziyán asé, yían añára ankorib ki goríyon, kobza goríyon, base 5, 6, 7, ín tará elan gorédde. Lekin ítarar maincóre hósala dedde. Lekin tarár manúic tarár intizar goi. Tarár manúic tarár intizar goi, mar báinol. Dagode hon tará dagode, civilian na dagode? Mar báinol. Íne maitto giyé de né naki dáito giyé de, onora bábo. Allah taala hár woktot mare Arakan Rohingya Salvation Army re Allah pake jonge Badorot mare Allah subhanahu wa taala zendilla modot goijjé 313 wa sábare, héndilla Allah pake modot ata formok, asmani modot, zobinor modot. Allah subhanahu wa taala añárar freedom fighter ókkolore ata gorok. Amin. Tarare Allah pake hár woktot, hár gameot, hár attackot mare jit ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Onora commentot mare amin likiba, zara ARSA re muhabbot goro. Mar báinol, foicá di modot gorí no faro, no problem, osubida nai. Iba becorom tonzim no ARSA hoóde iba. ARSA hoóde iba nizor demand ore koumor muúntu aiyóre hoóde índilla tonzim no. Koumor tarikot mare zeddúkun tonzim uiththé, nizor demand ore sámne rakí koumor muúntu bík mage de, koumor muúntu nizor córom ore ek kinare rakí bík mage de tonzim iba no iba. Noóile honó uggwá báiye commentot mare hoi aiyó, Arakan Rohingya Salvation Army demand ki goijjé de yían. Eddugun tarare zuta, jára, fattór, gail donor foreyó, tar foreyó tara apuna zagat mara asé. Bolke añára ekkán sára hoilé to añí bordac gorí no fari, añáttu ehón react goram fore. Aziya tara bordac gorí fare. Ítalla Allah pake uitara sáte Allah pake hédmot loibo, ze bordac gorí faribo. Bordac gorí faribo de íba honnúa aziba, íba nai, íba hoi no fare né. Tui edde añár gar sam hondilla fatol, ARSAr gar sam hát forol dhañr, mar báinol. Ítalla Allah subhanahu wa taala tarare hár woktot mane modot gorer. Tarar hánar etobare saiba né, aramor etobare saiba né. Tarar mane ki zorurotor cisor etobare saiba né. Alhamdulillah, tarare Allah pake caro tarafottú hefazot gorer. Allah hoódde ki, añár dinor meheman tui, tor zimmadari añár. Tara haró meheman, haró meheman igin, la ilaha illallah, zibar hátot mare tamam cis. Toi tarare modot goron gani, tarare hédmot goron gani, ki Allah pakottú ki muckil? Tuñí zodi Bangladecor sorkaror maiddome zodi meheman boni zod óile tuáñtte sinta goran foribo né? Hoi aiyó, sinta goran foribo né? Bilkul no foribo. Sorkaror zimmadari andarotte zod diyar lai. Ya malik, sorkari ibar hotá mala maro, tamam kainator malik. Duniya boinne lotik, duniya hótom on foijjonto, sob hótom ói zon foijjonto, zibar cúru nai, hótom nai. Iba ei zimmadari loiye dóile ar ki hom forer hosé? Iba óilde Jamaat Arakan Rohingya Salvation Army, ibar zimmadari la ilaha illallah loiye de, hono halot mare koumor muúntu aiyóre nizor coromore, mane nizor izzotore nilam no de, koumor izzot buri tarito, nizor izzotore, nizor mane ki demandore koumor demand buri tarito, nizor rightore koumor right buri tarito, aziya raite dine non-stop mehnot goijje de group iba Arakanor zobinor mare, Arakan Rohingya Salvation Army, iba mor báinol, iba óilde hok jamaat, iba ere cíkaiye de mor báinol, aziya 9 October mare onora só, ziba niki Rohingya ókkolore aziya 70-80 bosór lati guca mare de, thengor tole ure de, zutar tole asé de zindala, hindala zutar tole raki Rohingya ókkolore neksa gore de, zulum ókkol gore de, aziya koumor tarikot zedugun freedom fighter ókkol uiththé, ki goijje mor báinol, koumore hótom goijje, koumore uror gorot de, uror gorot mare hindala foóñsai foóñsai aziya Bangladecot ane zulum gori wapes foóñsa. Filhal Allah subhanahu wa taala 9 October mare kengori koume hok lo de, koume kengori palatwar gore de, kengori wapes bodola lo de, koumore fura cis, hátiyar dóra, mara, ducmonore pehecan gora, har ekkán jinis cíkai diba honnúa zoriya óilde ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army mor báinol. Onora buzi faror, aziya takriban añí 2 bosór foijjonto musolsol mehénnot gorí di, jamaat ibar bútore baáre har ekkán jinisore añí research gorí saiyí, analyze gorí saiyí, lekin jamaat ibare muhabbot goríya tadad mor báinol 95%, ibare mongdi gore de, hate gore de, nafrot gore de, sirif 5%, 5% mor báinol. Alhamdulillah, ehón to 98% foijjonto muhabbot gorer, 2% tái giyé de. Zinotte fet hórar, zinot danda boni giyé goi. Anyway, Iín óilde Arkanor hóbor, Arkanor mane ki situation. Filhal Mog bagi shut down ói zargói, dobi zargói, militaryr kuwot bari zargói, ARSAr kuwot bari zargói. Aijja de háliya 2-3 dinor bútore onora sobor goró, óito fare video ibá foóñsanor sáte sáte bout mamala ókkol create ói aite fare, netor issue de yíanolla bilkul communication nai Arkanor zobinot, beci muckil. Beci muckil. Ehón hábi zabi hóbor ókkol aiyér, ziínore mane ki maincé hoódde hoódde no, 1000 mari félaiye hoódde, 100 mari félaiye hoódde, Mog mora ókkol tuar no mor benol, índala golot solot hóborottú basiba, ziyán sóiyi yían onorar muúntu thaimor uore incállah Allar waste aní diyo. Onora yó taakid goriba, añárar uggwá sóiyi channel hoiyóre biccác gori boi no tákiba, sóiyi golot taakid goron onorar zimmadari. Sirif net boriyóre hóbor son yían no, net zindala bujjí, mehénnotor foicá loi héndala saccair yó fehecan goríbolla kucíc gorán foribó. Iín óilde mor benol Arkanor hóbor. Yárfore aiyí añára Middle Eastor hóboror uzu. Israile Lebanonore aijja 5 din musalsal tabahi, zindala Gazare tabah goijjé, destroy goijjé, 60,000 than foijjonto goda háliye yó hoiyé, mari saf gorí dóngco gorí félaiye, ettaran ekkán platform ekkán mane ki zagat aigiyói, sare mikká gúra tabahi, tabahi, bazar kuccú nai mor benol. 2 million foijjonto 20 lak manúic aijja darbedar ói giyói, besahara boni giyói. Ede hodugún bimaror halotot, hodún pregnantor halotot, bacca ferotor halotot, hodún mane ki masum ól aijja mor benol kahani, ajib kahani tarar git. Bosór tiya sailam, bosór tiya funilam. Índala same Lebanonor halot ehón Israile 100 than zindala Gazar mare maijjé 100 than fighter jet loiyóre, sirif ekkán fighter jet e zodi komore maijjé óile 100 foijjonto mojjid óile onora bafo hodún manúic, hodún manúicor sai samana, lekin manúic no morileyó manúic hom morileyó shelterot mare asé de manúic iginor sai samana ókkol noni. Fura zindigi mehénnot gorí zurai de cis. Ekkuare 100 than fighter jet loi mari tabah gorí félaiye mor benol. Eddúre mari te kúci nor. Iranor guccá zengori takot fare, hengori takot loi urar hor uore, Lebanonor uore, Gazar uore. Lekin Iranore to urai no farer, gal to bora bora marer te. 7 tarik giyói, aijja 8 tarik giyói, 9 tarik aigiyói. Gori ki faillo, balud do hári no fare te. Mor benol. Ehón mor hozrot ól, continue firing ókkol gorer, continue mane ki 100 than fighter jet loi maranor fore yó rajdhani ziyán asé, Behrutor capital ziyán asé, yíanore tabah goijjé de, saf gorí destroy gorí félaiye. Lekin añí onorare goda háliya yó hoiyí, sorkarotte asé de sai samana egin songothanotte nai. Mog bagitte zeddúr cokti táibo táhok goi, zeddúr kuwot táibo táhok goi, lekin sorkarotte ekkán fighter jet, yíanor muúntu Mog bagi kuccú cis no, Mog bagire diyé de kuccú fight gorí fare fán hoiyóre dólla, ziín fala fala giyói, Mog bagi ziín tupor gula hátiyar ókkol video gorí goríyore social mediar mare viral gorer, añára saiya iín fai, iín diyé de, iín no táile kengori maribo? Tui marodde óile añára mari fariyum. Hammase zodi maribilla Hammasore muka no dito Israilore, Israile faida iín hásil gorí faitto né? Min Aung Hlainge zodi Mogore zodi muka no dito, Min Aung Hlainge Mogor ziba plan loiye, target ziba loiye, iba fura gorí faitto né? Mor benol. Lekin sóiyi gal loi bade, añí ziín hoiyum Allar waste hoiyum hotá ede, banawati hotá añí hoiyum no zani. Ar honikkar paisa loi hotá no hoi, za hoiyum Allar waste hoiyum, hók gan hoiyum. Óito fare hóbor, hóbor hodiyan hóbor. Age fise óibo, onora etolla research goriba, sóiyi saiba honnán. Allah añárar goltire maf ata gorok, añárar Allah subhanahu wa taala sóiyi gan funi amol goribilla toufik dok, amin. Yar fore aiyí mor hozrot ól, Gazar halot to tabah goijjé goijjé, Lebanonor halot yó tabah goijjé. Ground zin niki operation asé, aijja duizon foijjonto wasile jahannamot mare IDF or force foóñsai diyé, ekzon 23 bosór, ekzon 28 bosór. Toi 20 zon foijjonto gáyel óiye, ere duwa maila fua asé de yián zana zar. Yar fore ti Israile Hizbullar bicéc sainik ókkolor adda, zin tunnel ókkol asé, zere hátiyar só dórat foijjé de híndala mal só loiyóre, bicéc mane ki faida ókkol hásil gorí faijjé Israile. Kiyólla? Fura technology Yahudir hátot. Mossade fura duniyare boiyóre, uggwá rumot, uggwá PC-r bútore, uggwá computeror bútore sar mor hozrot ól. Ehón beci tobahi óiye, mal samana beci tobah óiye, lekin Hezbollah ttí to, añí onoráre hoiyí, Hezbollah hoó de íba Hamas ottí boro, 50 guna strong mor báiyain ól. Te filhal jong jari, Israele Lebanese ókkolor góror bútore goli, tará sai saman ókkol dhahaiti gorér, monmani gorér, blast gorér, mone hoó de endilla social mediar mazé video ókkol upload gorér. Balke target goijjé de en en zagat mare, shelter ókkolot mare, schoolot mare, héndilla mane ki hospitalot mare, petrol, gasor stationot mare, petrol dali de petrol stationot mare, héndilla zaga ókkolot mare target gorér. Ar mi teka fire car zin asé, ó niba de zaga iginore zaiyóre attack ókkol gorér. Gor báinol, bombari ókkol dekíle bordac gorí no fare, héndilla dil mon fari zagói, héndilla bombari ókkol gorér. Fighter jet 100 igin onorattú yad táibo, 7-8 macor agote Gazat mare same héndilla maijjé deri. Aziya 42,000 manúic duniyattú furai giyói. Ehón Lebanonot mari aziya 2,000or uore giyói tadat motor. 6,000or uore injured gaiyolor tadat giyói mor hozrotol. Gonda gonda ye mare digin héndilla bombari ókkol. 7 fit, 8 fit gara ói zargói. Kiyólla sorkar to sat no der Lebanonot. 2006 mare to sorkar sat dil. Etolla hóti hom óiye. Duni mikkatte zit no. Ebar mare to fura niyot héndilla óiye de Israilor. Lebanonor iye zendilla Gazare kobza goijje, héndilla kobza gorór. Balke tarar Yahudi ókkol héndilla hótornak, tarar niyot so Mogottú boro hótornak, Mog ine cíkki di tarar tiri. Yaloti gór ókkolor design ókkol bana félaiye Lebanonot, online or uore. Besa cúru goijje. To buza zar de ki fura safai goribo diyan. Arekkán dilcasp hóbor mor báinol, dil fari zagói de héndilla hóbor. Godo háliya raitta biyannar boktot Hezbollah torfótti 150 foijjonto rocket maijje, alag alag zagat mare, kuccu rocket zaiyóre hit óiye, kuccu toba óiye, lekin beci tadat Iron Dome intercept gori félaiye. Yar fore Israilor torfótti Gazat mare biyannar boktot kuccu manúic biyanna zaga háli gori zaingoi, tarare agori dile ki habos, tora zaga háli gori de, tákodde zaga iyanot. 220 zon foijjonto duniyattú fura félaiye. En ekkán din nai, en ekkán rait nai, mor báinol, no mare de, Gazat mare. Manúic gin ikká durabar, ikká durabar, hóde ikká zagói, iyan mare safe, iyan mare zaile safe nai, iyan marer, iyot aile iyan marer, zaibo hoçé. Arob ókkolottú fet no boribo. Aziya tamam duniya sai dekí mor báinol. Beggúne nizor mofatolla difa goredde. Irane yó tare maijje de yanolla te difa goredde. Tar headquarterot maijje de yanolla difa goredde. Aziya mor báinol, Yamanore ki maijje niki? Yamane kiyólla difa gorer? Hezbollah, Hasan Nasrallah, tare ki maijje niki? Hamasore no maijje de. Yián hoito saidde mor báinol, Arob zin barotte gal marer, ine kuccu no goribo. Lekin saite bo nizor uore foribo de, boktot goribo de. Arobe thiañ di modot gorer, ducmone marer. Mar, mari bade gal bon gor, thiañ lo, dor, hámoci zabe. Halot aziya endilla, Middle East ot. Lekin wakt, aziya ze wakt óiba, same wakt óiba no táibo mor báinol, halot bodolibo. Goñçer thaimor intezar añára gorí de mor báinol. Añárar intezar goñçer thaime no goré, lekin din yián ziyán niki aziya mongolbar, budbar din yián one dai. Ai areggúa haftat mari yó faiyum, lekin asili din ziyán asé yián one dai wafes no faiyum. Hayat. Wokto ek dilla no táibo, wokto change óibo mor báinol. Lekin Allah taala hár woktot mozlumor sát. Allattú honíkkar modotor zorurot no. Kun fayakun. Allah order diyé boni giyé goi. Hár ciz Allar muhtaj. Allah pakor hekmot ciz iginot mare. Yar fore aiyí Iran edde Israilor, Israile chapter bon gorí félaiye, godo háliya yó hoiyé, domkir uore domki, boro boro domki ókkol diyé, lekin Amerikanor torfottú arezzon ekkán hóbor aigiyé goi, White House ottú spokesperson e ki hoiyé, Israilore warning diyé de ki, warning hísabe mor báinol, hotá no, warning. Nuclear or base ot mare zaiyóre no maribálla, iín tará zedún nuclear adda asé, iínor mare ekkán tará habos nama goijjé de asé. Eçe tuáñra lara goille iginor mare bilkul no maribi, ziyanot mare marodde óile rule ore, kaida kanunore honikka ki no goribo, follow no goribo. Beggúne cúru goribo ibar. Beggúne cúru goille hon abasta óibo fán lager. Taba ói no zaibo duniya. Etolla amar hozorot ol yián US or spokesperson e clear elan gorí di. Hoda añárare maijjé de base ókkolor mare, añárar mane ki sai saman asé de zagat, añára yó zaga inot mariyum. Lekin Irane ki sai táibo niki? Yián ekkán sára añára agote yián hoi di. Ayatollah Khamenei ziba niki supreme leader asé, ibaye ekkán tweet goijjé Hebrew bacát mare. Hebru hoilé zodi Yahudi ókkolor bácat mari likí de tarár language ot. Hamasor 7 October or mazé zibá niki maijjé, ibá Israelore 70 bosór foijjonto fissá félai diyé. Yián ar ekkán hotá, yián ekkán logic hotá añár báinol. Aijja uggúa Hamas loiyóre fura bosór tiya fight gorí sonor foreyó Israel sáf gorí añçurot báñgi giyói. Lekin zin niki te marer morer am civilians. Am civilians morer de ín añárar faida no, ín tabahi, hítar decor bútore hodún tabahi óiye onora hoi farer. Sirif ín to suke dekí de, tar decor gán suke no deké, tar economic sáf gorí shutdown ói giyói. Ín duniyaiye hoi no fare fán. Lekin modot gorí asé, fund ói asé, US fura sát asé. Tuñí mone hoó de índila tuáñr baf matte foicá taar dóile, tuñí mone hoó de índila zindigi lifestyle gorí guzara gorí no faribá né? Mone hoó de índila guzara gorí no faribá né? Ehón tar baf ma to US ói táke, UK ói táke, Germany ói táke. Aijja Germany fura sát, índila UK fura sát, US fura sát. Ítara sára íte keéngorí thoribó hoó? Baf matte foicá táile mone hoó de índila gorí fare. Am mozlum ókkolore keéngorí ere mara dóra gorer. Rokibar nam foijjonto uddá no deler. Clear hoi di félaiye US ot. Hono ceasefire no óibo, Hamas loiyóre asé de hostage ínore eri di félaito hoó. Toi ceasefire gorí de. Hamas uggúa eri dibo né? Añár báinol. Toi iín óilde añár házarot ol Middle East or hóbor. Yar fore arekkán ciz, Iranot mare parliament ot uggúa mane ki tara meeting goijjé, zibát mare NATO hoilé hoó, zendilla NATO Europe or dec ókkol miliyóre. Accá, iyán mare ekkán ciz hoi, NATO r ciz iyán hoibar agoti, Iranor torfóttu to NATO, Lebanon, Syria, Iraq, Iran, Yemen, Filistin, Gaza, iín beggún ekkán dec bonibo, ekzone ekzonoré modot goribo, muckilotor boktot mare ekzone ekzonoré giya goribo, modot goribo. Toi iyán fas goijjé, kiyólla halot eddur foijjonto aigiyé goi, ehón só, jong ibát mare Sunni songothon nai, Shia songothon. Lekin ere bútore bic ki dali diye Sunni dece. Kiyólla, ciz iín añárar loiyóre hono baza nai, añára hóbor hoiddi, hóbor funiddi. Lekin añárattú ehón duniyat mare ehón nozor hoikká diye Sunni de Shiyar uzu. Shiyaye apna torof, Sunni apna torof. Sunnir hakikot to onora dekór. Añára to mashallah Sunni dawa gorí. Lekin sunnot añárar bútore ki, nauzubillah, duniyari. Anyway, Allah hedayat douk añára beggúnore. Toi añár házarot ol, nuclear or babote ziyán añí hotá hoiyum hoiyí. Russia re aijja Ukraine loi 2 bosóror war óiye, Russia re kiyólla no marer? USA aijja Russia loiyóre fura NATO fight gorí kiyólla no faitto? Putin ottú añí goto hali hoiyum né onora, Russia r prodhan montri ziba asé, prime minister ziba asé Putin, híte America loi teile level nuclear ot mare. Honikkar hotá no dóre agar cúru diye, eri diye dóile nuclear. Gone gone gura cúru dóre te dahá, trailer dahá dahá táke. Notun notun jinis ókkol te uite no dhoraibo. Ítalla ítara zaire zulai no fare honikka. Ukraine ore samne raki tara fisote modot gore de. Te Iran yó confirm goi giyói, Iranor ziba nuclear test goijje de, iba clear ói giyói añár báinol. Te ehón iyanolla Israelore clear hoi di félaiye, hodofut ikká no maribi, nuclear or addar ikká, oinno mikká maris. Te añár házarot ol, iín óilde Middle East or hóbor, ehón añárattú ki gorán foribo? Dua gorán foribo, halot Iranor juwab funi, Iranor IRGC r torfóttu hoódde defense minister óite, tarar commander ókkol óite, foreign minister óite, tarar prodhan montri óite, tarar supreme leader óite beggúne. Lekin ekkána sára golot goillé óibo Israel. Añára to goijjí de yián to añárar uore hók, añára gorí fariyum, kiyólla añárar rajdhanit mare, añárar mehemanore maijjé de yiánolla. Yiánor bodola loiyé de añára. Añára hono tare toba goijjí de no. Zinottú hamla goijjé zaga inore nicana goijjé de. Lekin yáttu boro tin guna ya sair guna Israelottú doromor saza bukot gorán foribo. Óite fare video iba onorar hañse foóñsite foóñsite, onora saite saite mari diye ne no de, yián Allahu alam, Allah betor zane. Te zetonor hóbor eton mor báinol. Te dua goríyo, filhal Iran fura toiyarot mare. Irane aziya video fuillar gua kengori maijjé de, zobinottú kengori nilaiye de zana diye. 40,000 foijjonto CIC r torfóttu clear Americanor kofi agency r torfóttu hoi diye de ki, Iran loiyóre, Iranottú kuwot beci bari giyói goi, 40,000 bar fight gorí faribó de, héddur kuwot asé hoódde mor báiyor. 4,000 bar no, 40,000 bar. Mamuli hotá né. Ine nizor añçór uore tíya de. Ine dat báñgi juab de de dec igín mor báinol. Ine recuwat lo de dec no. Zará niki gordonoré zukaibo, ítara hámica mar háibo. Añárar koumor mesal lo. Gulami zindigi, gulami zindigir mare yián azad ói aiyé de añárar koum. Yián sini aiyé de. Mor báinol. Baki ziín niki Middle East or mare asé, Arabor side or Middle East or mare hukmaran ókkolottú lakor uore tadad sainik asé. Hañziya háibilla, yáto cúndor sáibilla, yáto boirat diráibilla. Ki kiyólla gin ar? Iran kiyólla? Thaimor uore apuna takotoré dahá. Oinno gin sirif lo de cíkai de ítarare. Bík lowa cíkai de, bík diyani cíka. Bík hore de Israel edde US. Ítara bík lowa cíkki de. Lekin edún tiya tákonor fore pablik hámica yad goríba, zedún hotá hoiyó, pablik loi honó baza nai. Ei sorkar loi, sorkaror hóbi ókkol, hámi ókkol. Bar hozorot. Irane zodi aziya zodi tarar nane hámoc ói táito, Allah Iranoré modot no goitto, aziya Iranor nam chorcha no óito, Iranoré honikka zikir no goitto. Mor báinol. Anyway, in beggún international or hóbor, mor hozorot ol. Te dua goríyon. Japanot mariyo, Filistinor Shanot mare, Touchot mariyo, zobordos rally nilaiye. Lebanon, Filistin, Gaza, Americanot mariyo, zobordos protest, Germanyt mariyo, Spainot mariyo, Irelandot mariyo, héndilla Netherlandot mariyo, mor hozorot ol, Egyptot mariyo, Egypt musolmanor dec onor fore dua, manúic ókkolore dóri ziyolot dhali der, Jordanot mariyo, fura duniyat mare protest rally jari asé. Fura report aziyar hóbor eddur. Baki hóboror intezar goríyon. Onorar bai Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.